bafowethu siyayicela ivutshiwe indaba kaKarim Sulumane. Uba ngaba uyawude azo-appeara before iMadlanga Commission, nathi asiyazi. Afikile amagqwetha akhe bafowethu. This is after ke phofu beweke azama nje umshikashika ngoba bebefuna into yoba le application yakhe yoba makupostpone kanye yonke lento nokwenza noKarim Sulumane mayidiscusswe in camera iMadlanga Commission yala. Ayike banyanzeleka bezile xa bafika bengahambi noKarim Sulumane. Ithini into? Hayi uKarim Sulumane bafethu akaphathekanga kahle, sekephinde wagula futhi. Njani? Kanti na the last time i-evidence leader ke kunguChakalaka. Njani ngoba yavela into ethi hayi man, lo Karim Sulumane ndini uyabonakala eGalavante sehlise nyuka aze afly out, uyabonakala nako Western Cape, nakuma restaurant ezitika nako Woolworths. Nexa kumele eze kuMadlanga Commission uvele agule uKarim Sulumane. Ithini lento kaKarim Sulumane? Hayi ke amagqwetha athi hayi yena uphethekile sekaphethwe sesinye isifo. Nizawukhumbula uKarim Sulumane xa kuthiwa uyagula, kwathiwa uwile into yakhona kwangathi inento kwenza nesifo senhliziyo. Kwabalekiselwe eMill Park apha eGauteng. Hayi man, kune-CCTV yandithi eyathethwa into bikhona. Kufuna ukudlalwa le-CCTV. Hayi objectile amagqwetha lana bathi abasasikho isidingo ngendlela nibona ngayo ingathi nje abayiphiki lento yoba uyaphuma uKarim Sulumane. iMadlanga Commission ke ngoku enye ngengoku ingathi kwenye i-institution not pha eMill Park. Hayi phunyukelo evidence leader bese ke leader ke ngoku uHasim wasixela ngongathi hayi inokwenza nengqondo nokuntringa nje into idlalela nje kwelocala into ephethe uKarim Sulumane. Hayi ke bebefuna ukonda ngaye nje immediately nje amagqwetha into yoba uyiphunyukelwe njani kwathini ngathangani wabezixolisele ke phofu umntana womuntu ngoba nje iyafrustrate lento yabo ngoba uyabona into abaxela into nje bazodlala nje undize until iMadlanga Commission seyifuna ukuza nelinye icebo loba kungenzeka kanjani ke ngoku xa kumzekelo singeza necebo loba uKarim Sulumane lona ajongwe ahlolwe yi-independent doctor. Kube khona nje omnye ugqirhoza ke acheke le ngulo yakhe because iyakhoxisa le ngulo kaKarim Sulumane. Hayi ngendlela bafuna ukuthetha ngayo bafuna ukwenza ngathi abayi-object ncamo but besiza nento ethi ingabe iMadlanga Commission inegunya na, ayizube inoba i-infringe inoba emalungelweni kabani kaKarim Sulumane into engathi njalo. Bafethu idikide yadikidwa le nto leyo kwaze kwangathathwa isigqibo kwathiwa isigqibo sizaphinde sithini sizaphinde sibe siyabuya sizova into yoba ithini into kaKarim Sulumane. Karim Sulumane lona evidence leader akayibeke cha into yakhona paha iba uKarim Sulumane kubonakala njengoba kuthiwa uyagula nje akagulele esibhedlela yena enye ngaphezulu ubonakala njengomuntu ochitha ixesha elininzi 8 hours uba ngaphathi engathi u5k kiri bam 5k kirile nje kakhulu iMadlanga Commission ngoba ixesha elininzi lo muntu ungaphandle kodwa nithi nexa kumele eze kuMadlanga Commission uyagula. Ngapha bafowethu I wanted to look at this from a different angle. Bafowethu uKarim Sulumane lona nizakhumbula ndithi into yoba unayo into emlinka no-ANC kwelacala lase-Northwest. Enye yezinto esokolisayo apha yinto nokwenza nama-financial statements, ama-financial records. Is it possible into yoba ininzi into eqonywayo eza records ininzi into enabile engajika iziveze? Baninzi abanye abantu engaba implicator sisazi ke phofu into bakwasokuthethiwe mosingovusa iMuzikhethi Mahlala no Morgan Maumela okubonakala ngathi bokuthunyelelwa nje imali nje zijisiwe Brown Mkhothi esithethwa ngendlela ndandive ngayo kwakuthethwa nje ngama-millions nje athile. Is it possible into yoba there is more to this? Uba ngaba uzawufika okanye akazufika indipha ixhala futhi into kaKarim Sulumane bafowethu because uba ngaba kuyenzeka into yoba udlala lo ndiza kamdlalayo enye aze abuya popa as no general Khan izithulile zibukile kulula nazo into yoba mazize zizothini zizodlala lo mdlalo lona. Ningalibalanga ngoba kukhona nalo Van Wyk lo wela site lo Vusi Muzikhethi Mahlala owavele wadlala ngantoni ngento yoba hayi ingathi ingqondo ncama azithi dado bawo so nje na isocacile into yoba bazadlala enye bafethu. Yabona when it comes to umthetho unazo indlela yabona into nokwenza nengqondo zomuntu zona akululanga ukudlalela kuzo bafowethu because should anything happen okanye kulamuntu okanye masithi decide ukuzithinthini azise kokhokho bakhe kuyaya ibackfire kube ngathi nina nelampress hayi bafowethu niphi into i-commissioners ezizama ukumbuza into yoba yintoni lento yokubenzima noba masifumane ama-financial statements lana ezinye zezinto because ngoku according to bona
wona amagqwetha engathi kumele kuvaywe through udoctor. Phofu beyiveza into engathi udoctor uready nje ukuzwapha. Ndaqonda uba now would not be surprised bakwagqirha lowo uLindia. Bayiveza loo nto leyo ke ngoku. Hayi bona kwazama uku-explain into yoba hayi kwa ugqirha lona kumele uba-information eza kugqirha. Ugqirha qala iweye kuqala into yoba xa ithathwa le information isiwa kuKarim Suleman ayizodeteriorate icondition yakhe na. Ngumrabaraba wembutho wedot masipala njengathi njalo edlalwa ngaba kuMadlanga Commission. Bafethu asiyazi enye iyandiphi ixhala because abanye bahleli babukile yavumeleka le presidency lena bangaze babe bayayiseta. Bafethu izaya iye yehlisa umgangatho weMadlanga Commission. Indiphi ixhala loo nto le. Zeninzi ezinye inkunzi malanga omankunsela esisarhalela into yoba mabeze bazo-appeara before iMadlanga Commission. But xa bengabona nje ikrobe elifana nale bayawudlalela phezu kwalo. Ubiyawuzala nkomoni bafethu asiyazi. Cela ngibese ngigqithisa umntana ebhedini bafowethu. Ziyamkhalela uIDCAT. Already kukhona i-institutions esezirepotile ezifuna into yoba makudilwe no-Andrea Johnson. Sezicomplainile nje ngaye ngapha ujaji lo overseer ye-IDEC sekezikhiphile i-dates after no General Dumisani Khumalo bebhale ileta to yena apho kubonakala ingathi ufuna into yoba kuthini kuyodiscuss. Nzaza manje ba at the end of yonke le nto ndiyigqiba kuxa ivideo le yam ndi-attache nje ileta ezi kubonakala into yoba General Dumisani Khumalo bazibhalile bebhalela apho bephana nje ngama-hours nje amali into yoba kurespondwe ngapha apho i-judge nawo seyiphana ngamalanga into yoba okay bangaba nama-meeting ukukhiphile nje ama-possible dates ama-preferred dates kuzakhethwe noba kuwo into yoba kuthini kanje kuyoba ne-meeting bayothetha. But as for uIDCAT hayi bafethu ziyamkhalela and phofu ke akagqibanga ngoba naMonday usalindeleke into yoba thini abuye azo-appeara before iMadlanga Commission. Uba uyawubuya na yiyo into esingekayazi nayo bafethu. Hayi andiyazi. But nje ndiyathanda ukumane nisithi ulumkele ukutyala ameva for omnye umuntu. Kungenzeka into yoba ezo nkunzane ezo lo meva lawo ajike ahlabe wena. Sihlaba bona ngoku. That the point of the evidence on Mr. Karim's movements is not put up to try to disprove a psychiatric diagnosis. It's not put up to... Chair, I must just interject. I apologize, it slipped out. This is now the second incident where slippage is occurring. It happened the last time as well. And I would ask through you, Chair, that the evidence leaders please pay extra special, careful attention to the choice of words because of the exact reason we asked for an in-camera hearing. This is now the second occasion it's happened. Chair, may I apologize? It's in the course of speaking off the cuff. It should not happen. It simply should not. And as Mr. Premier says, this happened at the last hearing. Mr. Shaskalson did exactly the same thing. I'm aware. It should not happen. My profound apologies. It was entirely unintentional. Chair, may I just say, and I'm sorry to do this whilst my learned friend is now on her feet, but the fact that I've had to object has itself now drawn attention to something potentially. And so my client's rights are now really being prejudiced because, and I make no statement about Ms. Hassam, who is a consummate professional, and I fully accept it might have been an accidental slip. But even the fact that I've had to record the objection now elevates the issue and creates the very damage that we've tried to protect my client from. And I'm in an invidious position where I am where I am. And so I would ask, Chair, not that you can control the media or anybody else, but just to remind people about their responsibilities in what they say publicly regarding the impact that can have on the dignity and privacy rights of someone who's made an express claim for confidentiality to avoid this exact situation. And I'm sorry to interject my learned friend while she's on her feet, but I have to now place this on record as a matter of principle that we're heading into dangerous territory.
Thank you, Mr. Premheed. For now, let's leave it at the point that I have made, the admonition that I have made, and let Ms. Hassim continue.